Manera bosan sa ku e aña aki nos no ta tin e selebrashon di Dia di Obrero, Dia di Labor tambe manera nan ta yam'é. Nos komo USIBO tòg a den un reunion ku nos ta tin nos a plania tòg bo sa laga nos kepe e aña aki anto bai bini tòg pa 2024. E motibunan dje esaki ta ku tòg na 2022 nos a hasiel en grande, pero nos por a mira tòg e opkomst di e miembronan tabata hopi poko i nos a evaluá tambe ku tende nos tin ku wak tòg e parti ku nos tur sa ku dia di 30 ta dia di Rincon i bo tin tambe simadan di Dui Kuchana dia 1 mei. Anto ora bo wak bon nos ta kai nèt meimei, bo por bisa sigur e orario ku nos ta organis'é ta 12 or pa 1 or òf 12 or, pero asina mes tambe e no ta su akohida. E ora nos a bisa pasá, laga nos bin ku evaluashon, laga nos ban bini ku diferente plan, anto laga nos skip 2023 i bini 2024 si nos lo bai selebrá e dia aki, paso e dia di labor aki no lubidá, un dia kaminda ku hopi hende lucha, sangra, drama, diferente manifestashon, pa nos por tin e dia di obrero, ku e dia laboral aki den lei i su fecha ta 1 di mei i nos no por laga e dia aki bai pèrdí, paso nos tur sa ku ta labor ta dominá e parti di mundu, ta labor ta hopi importante, ke men di laga nos no laga e dia bai pèrdí, pero si nos ta pensa pa hasié no den e forma usual, e formanan ku kada bes nos ta hasié, pero den un forma mas otro, nos ta pensa out of the box. Señor Kwidama, a reakshon si pa loke trata dia di labor di otro hende? Bon, bo sa, e reakshonnan tabata sigur di sindikalistanan, pero pa miembronan mes mi por bisa bo ku no ta tin hopi reakshon pa ku e selebrashon, pero sindikalistanan si ta mira komo e dia aki komo algu sagrado, mi tambe komo sindikalista sigur ta mira ku e dia 1 di mei, dia di obrero, dia di labor, hamas por bai pèrdí. Kiko si nos por hasi diferente, pasobra awor aki señor Kwidama ta bisa ku a bin ku un plan, pero por ta kisas por kambia e no e fecha ofisial, pero e idea pa un otro aktividat riba otro fecha? Si, bo sa tin diferente idea, tips ku nos ta risibí, anto manera b'a bisa tambe ku por e dia ei mes, por hasi algu di un misa meinta òf un parti ofisial, anto dje e selebrashon si e ora bo ta skuif pa un dia diferente, manera den e kaso aki nos tur sa dia 1 di mei a kai riba un djaluna, bo por hasi tòg algu e ora nos ta bisa ofisial chikitu, anto e djabièrnè siguiente den e siman ei mes e ora lo bo por hasi e parti bo por bisa di selebrashon, e parti festivo. Ke men tur esakinan ta plannan ku ideanan tambe ku ta riba mesa ku nos tin ku bai evaluá, anto pa asina nos por bini den un mihó forma na aña 2024. Di parti di AFPW tin felisitashon tambe tòg pa esnan ku lucha e trahadónan durante henter aña? Si, esei si nos a hasi, no, e parti di felisitashon, e parti di e parti anto kaminda nos ta bisa pa reflehá e dia 1 di mei ku esei si nos a bai den publikashon kuné i tambe nos a bai riba nos website kuné i tambe nos Facebook page kuné, ke men di via WhatsApp tambe di tur nos miembronan, ke men esei si nos a hasi manera debe ser.